Walaupun hujan melanda Banjarmasin, namun kada menyurutkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin untuk melakukan pemantauan surat suara di beberapa kantor kecamatan. Sebelumnya memantau di kantor Kecamatan Banjarmasin Selatan wan Barat, kemudian berlanjut ke kantor Kecamatan Banjarmasin Timur, jelang kamarian Sabtu 12 Desember 2020. Pemirsa, berikut habar nang lengkapnya. Walaupun hujan melanda Banjarmasin, namun kada menyurutkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin M. Yamin untuk melakukan pemantauan surat suara di beberapa kantor kecamatan. Walaupun hujan melanda Banjarmasin, namun kada menyurutkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin M. Yamin untuk melakukan pemantauan perhitungan surat suara di beberapa kantor kecamatan. Sebelumnya, memantau perhitungan surat suara di kantor Kecamatan Banjarmasin Selatan wan Barat, kemudian berlanjut ke kantor Kecamatan Banjarmasin Timur di Jalan Manggis, Kelurahan Kuripan, Banjarmasin, jelang kamarian Sabtu 12 Desember 2020. Pengguna hak pilih. Jumlah pengguna hak pilih dalam DPT laki-laki sebanyak 78, perempuan 96. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin M. Yamin, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, sama dengan kecamatan lainnya, perhitungan surat suara ini pun berjalan lancar. Bahkan fasilitas ruangan nang digunakan untuk melakukan perhitungan wan rekap surat suara di kantor Kecamatan Banjarmasin Timur ini sangat memadai, sehingga bisa dijadikan contoh bagi kecamatan lainnya di Banjarmasin. Politisi Partai Gerindra ini pun selalu mengingatkan bagi sabarataan nang terlibat dalam perhitungan surat suara untuk selalu mematuhi protokol kesehatan. Dari pantauan kita sampai sekarang lah ya, dan juga kita melihat tidak ada kendala ya. Jadi bagus, apa, lancar-lancar aja dan juga hasilnya juga sesuai aja. Dan kita melihat alhamdulillah, pemilu 2020 ini berjalan dengan lancar, aman, tertib dan damai. Nah, itu yang memang menjadi patut apresiasi kita lah ya, bahwa juga kita mengapresiasi keamanan, kepolisian, TNI, dan seluruh lapisan yang sudah membantu lancarnya kegiatan penyelenggaraan ini, kita patut apresiasi. Namun dari pihak pemerintahan dan juga pihak penyelenggara juga harus memperhatikan para pekerja-pekerjanya mereka untuk dalam hal kesehatannya. Ketua PPK Banjarmasin Timur, Mahyuni, mengakui bila perhitungan surat suara nang menggunakan Sirekap atau Sistem Informasi Rekapitulasi Nasional terkadang mengalami kendala, bahkan sampai lima kali mengganti akun agar bisa mengirimkan hasil perhitungan surat suara tersebut ke KPU Banjarmasin. Walaupun demikian, Mahyuni pun meyakini bila rapat pleno penentuan hasil akhir surat suara sesuai dengan waktu nang telah ditentukan. Kita ini kan menggunakan Sirekap, namanya Sistem Informasi Rekapitulasi Nasional gitu. Nah, itu memang ada kendala juga, kadang-kadang server dari pusat itu ada masalah dan kita sudah lima kali ganti, apa istilahnya tuh, ganti install. Ganti apa, Pak? Ganti akun, modelnya ganti kode dan lain-lain lima kali untuk bisa memastikan bahwa bisa dimasukkan. Pemilihnya ada berapa persen, Pak? Pemilih yang memilih ini diperkirakan sekitar 55% sampai 60% lah. Kemungkinan 60 persenan yang memilih. Dari jumlah DPT? Dari jumlah DPT sekitar 80 ribuan. TPS-nya, Bu? TPS 220.